Halo semua, selamat malam teman Live Masido dan apa kabar? Semoga keadaan sehat semangat dan terus dilancarkan rezekinya. Oke, berkunjung kembali lagi di JPL 114 Soul Jebres ya teman-teman. Ini ada masalah lagi, lampu flashernya itu kan masih error ya teman-teman. Ini kapan lampu flashernya itu kan kedip kembali ya teman-teman. Nah, jadi dari dulu itu kan sering ganti sirine ya teman-teman, berbulan-bulan ya teman-teman. Dan sekarang itu kalau ganti sirine itu kan pasti itu lampu flashernya itu kan error ya teman-teman. Oke, dan seperti apa keseruannya, jangan lupa like, share, dan subscribe. Ini dia teman-teman, lampu flashernya masih error ya teman-teman. Kereta api Singasari melintas dari Blitar menuju Pasar Senen. Mantap.
Ada bus Rosalia Indah. Mantap banget dah. Rosalia dari mana itu? Dari Jakarta menuju mana ya? Melewati Jalan Juanda. Oh.
pertama dari Ketapang Banyuwangi menuju Cilacap. Mantap banget ya.